tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa mov thiab tshua, cov saib thiab tsis saib nyob tag nrho tib si rau hauv ntuj lub qhov kuav no. Xws li ntawm no peb xov tooj cua xov xwm yuav txiav txim tsis hais lus Nyab Laj lus Nplog lus Thaib. Xws li ntawm no peb xov xwm xws li nws kuj muaj ob niam txiv, nws kuj tau coj nws tus me tub pem teb coj mus khawb kab ziam coj los ci noj. Yog li tus me tub no nws kuj tau mus pom ib xub muv, tus me tub no nws kuj tau nqa ib tes tsau coj mus hlawv li xub muv no kauj tis caws tag. Yog li xub muv no kuj tau muab tus me nyuam tub no plev li sab tsawv. Tsis tas li ntawd lawv kuj tau xa xub muv no thiab tus me nyuam tub no coj mus pw nram tsev kho mob tib si lawm thiab. Peb xov xwm ntawm no yuav txuas ntxiv mus yog leej twg txoj ntsha tsawg leej twg tsis muaj dag zog, peb tuam txhab nws kuj tsim tau ib txoj hlua coj los sam txoj ntsha, yog li nws yog txoj ntawm no, coj los coj sam txoj ntsha kom txoj ntsha ntau rov qab tuaj. Peb tus xov tooj cua ntawm no yog xoom nab xoom xwb xa xoom xwm xim peb. Peb xov tooj cua nws tsuas yog xaus li no xwb.